Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫутҫанталӑк парни руль умӗнче ларакансен курӑмлӑхне чакарса инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Шупашкар Сӑр автоҫулӑн хӗррисене йывӑҫ тӗмрен тасатаҫҫӗ. Бензопӑчкӑпа тимӗр алӑка касса шар курнине ҫӑлмалла. Пусма тӑрӑх хӑпарса аманнӑ ҫынна антармалла. Республикӑри ҫулӑмпа кӗрешекенсем правур та хӑвӑрт ӗҫлекен ушкӑна палӑртрӗҫ. Тӗнчери 60 халӑх ҫырулӑхӗ кириллица ҫинче никӗсленнӗ. 16 ҫӗршывра славян алфавичӗпе усӑ кураҫҫӗ. Славян азбукине йӗркеленӗренпе 1060 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Енре туризм порталӗ ӗҫлесе каймалла. Унта республикӑра вырнаҫнӑ туризм объекчӗсем пирки ӑнлантарса пани пулмалла. Вӑл е ку вырӑна мӗнле ҫитмеллине, вӗсен мӗнле программа пулнине кӑтартакан хыпарсем пулӗҫ унта. Ӑна йӗркелесе ямалли ҫинчен калакан йышӑнӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикинчи тараватлӑх индустрине тата туризмне аталантармалла. Ҫӗнӗ портала ҫак тӗллевпе хута яраҫҫӗ те. Туристсене Чӑваш Ене явӑҫтарассине пысӑклатмалла. Республикӑра туса кӑларакан туризм таварне сутлӑха кӑлармалла. Ҫак енпе ӗҫлӗ те вӑл. Чӑваш Республикинчи тараватлӑх индустрине тата туризмне аталантармалли ҫинчен калакан программӑра улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ӑна пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. 2023-мӗш 25-мӗш ҫулсенчи нухрат 93 миллион тенкӗ таран пысӑкланнӑ. Вӑл шутран федераци укҫи 25 миллион тенкӗ, ытти вара республика кӗмӗлӗ. Ача-пӑча туризмӗ те республикӑра аталанать. Кун валли 35 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пиллӗк тӑххӑрмӗш класра вӗренекен 5 пин шкул ачи ҫакӑнпа усӑ курма пултарать. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗпе килӗшӳллӗн регион шайӗнче те туризмпа ҫыхӑннӑ проект пурнӑҫланать. Виҫҫӗ-тӑваттӑмӗш классенче тата вуннӑ-вунпӗрмӗш классенче вӗренекенсем валли ку енпе мероприяти йӗркелеме 7 миллион тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Вӗсем республикӑри паллӑ вырӑнсене ҫитсе унти ӗҫ-хӗлпе паллашаҫҫӗ. Ҫакӑнта 3 пин шкул ачине явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри, Улатӑр, Шупашкар хулисем туристсене илӗртмелле. Ҫак программӑпа ӗҫлени Чӑваш Ене килекенсен йышне икӗ хут ытларах пысӑклатмалла. 2030-мӗш ҫулччен туристсен шучӗ миллионпа танлашмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Республика кунне йышӑнакан тӗп лапам кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкар. Вӑл уява хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Тавралӑха хӑтлӑх кӗртес ӗҫсем пыраҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – хушма хуҫалӑхри тавара сутмалли пасар тӑвасси. Ҫак кунсенче унта Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пулса курчӗ. Проект планне тепӗр хутчен ҫак вырӑна куллен суту-илӳ тума тухакансемпе сӳтсе яврӗ. Ольга Александрова мӑшӑрӗпе пӗрле Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Хурӑнварта пурӑнать. Пахчара ӳстернӗ ҫимӗҫсемпе усӑ курса тӗрлӗ тутлӑ апат консервлать. Суту-илӳ ӗҫӗ маншӑн ытларах чун киленӗҫӗ. Ҫынсемпе калаҫса кун иртни те сисӗнмест, тет вӑл. Мӗн пӗлтӗр ҫитӗнтернӗ халь заготовка тунисем, кӑҫал ҫитӗнтернисене хамӑр ӗҫлесе туни анчах. Сухан мӗнле шӑтса тухнӑ, ҫапла сутӑн пуҫланӑ. Веҫех хамӑр туни, хамӑр пуҫтарнӑ, хамӑр типӗтнӗ. Купӑста калчи. Станислав Агеева та ку тӑрӑхра пурте пӗлеҫҫӗ. Кунсерен тавар туянакан самай. Баклажан, ну, хӑяр, перец сладкий и помидоры. Пӗтӗмпех ялтан хавар тунӑ япалапа сутатпӑр. Сейчас праздники ҫиттӗр, порядок пулать пирӗн хулара. Пур халӑха та лайӑх, хитре. Пурте кӑмӑллӑ пулатпӑр. Ҫапах та юр-вар, пахча ҫимӗҫ, ӳсен-тӑран тата ытти япала сутма тухакансем пушатмӑш пулманнипе канӑҫсӑр. Ҫил-тӑвӑл тухсан, ҫумӑр ҫусан та пытанса пулмасть уҫӑ вырӑн. Ҫавӑнпа та малашне пӗчӗк пасар йӗркелесшӗн кунта. Тавар вырнаҫтармалли сӗтел, лармалли пукан, хӗвелтен хӑтаракан тӑрӑ та пулӗ. Ун пек ларек шучӗ ҫирӗме яхӑн ҫитмелле. Суту-илӳ вырӑнӗпе тӳлевсӗр усӑ курӗҫ. Чӑваш Республикин Правительстви иккӗмӗш ҫул ҫак проекта тӗллевлӗ пурнӑҫлать. Ялан ҫынсем сутма килеҫ килти хушма хуҫалӑхсенчен хӑйсен продукцине. Халӑх та килет. Вӑл ҫуллахи вӑхӑтра сутмалли продукци кӑна ҫак, ҫавӑнпа питӗ кирлӗ пуль тесе шутлатпӑр. Кунта ӗнтӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫак пӗчӗк пасара тепӗр ӗнтӗ ҫуллахи пасара туса республика кунӗччен тума палӑртса хӑвартнӑ 24-мӗш уйӑнччен и унччен туса пӗтерсе ҫак площадкӑна ӗҫе ярасса хута ярасса шансах тӑратӑп. Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗчӗк пасар Винокуров урамӗнчи 23-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнче вырнаҫӗ. Малтанхи вырӑнтах. Унта халь тӑрӑшсах тротуар плиткине хураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Петр Ильин, Николай Скворцов. Медалӗн тепӗр енӗ те пур теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑш ҫул хӗрринче ҫитӗнекен ӳсен-тӑранпа йывӑҫ-тӗм ыйтӑвне те пырса тивет. Ҫут ҫанталӑк парни руль умӗнче ларакансен курӑмлӑхне чакарса, чӑрмантарса кӗтмен инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫак хӑрушлӑха пӗтерес тӗллевпех Шупашкар-Сӑр автоҫулӑн хӗррисене йывӑҫ-тӗмрен тасатаҫҫӗ. Хӳтӗлев тумӗ тата ятарлӑ техника. Шупашкар – Сӑр ҫул ҫинче хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта автомобиль трасси хӗрринче ашкӑнса ӳсекен йывӑҫ-тӗмсене, курӑка тасатаҫҫӗ. Ку енӗпе тӗллевлӗн ӗҫлеме иртнӗ ҫулах йышӑну туса республика хыснинчен 50 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Тасатма пуҫӑнса пӗлтӗрех, ну, пӗчӗкҫен-пӗчӗкҫен малалла пыратпӑр, пыратпӑр ӗнтӗ. Все равно ҫитетпӗр пуль тетпӗр ӗнтӗ кӑҫалах санталӑк. Алатри еннелле. Кустарниксем пысӑкраххисем юлаҫҫӗ, вӗсене опрыскивать тӑватпӑр химикатсемпе, чтобы тепӗр ҫулсем валли ытлашши ан тухтӑр. Ӗҫе икӗ тапхӑрпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗлтӗр Шупашкар, Вӑрнар, Ҫӗмӗрле муниципаллӑ округӗсенче тата Трак енре тасату енӗпе тӑрӑшнӑ пулсан кӑҫал вара ҫак вырӑнсене гербицидсемпе сапаҫҫӗ. Ҫак меле республикӑра кӑҫал пуҫласа усӑ кураҫҫӗ. Ҫум курӑка пӗтермелли им-ҫам витӗмлӗ. Вӑл 4-5 ҫуллӑха пымалла теҫҫӗ специалистсем. Кӑҫал Шупашкар Сӑр автоҫулӑн 200-е яхӑн ҫухрӑмне тасатма палӑртаҫҫӗ. Туса ирттерекен ӗҫ водительсен ҫул ҫӳревне хӑрушсӑрлатӗ. Ҫак объекта вӗҫленӗ хыҫҫӑн Энӗш автоҫул хӗррисене Йӗпреҫ поселокӗнчен пуҫласа Улатӑр муниципаллӑ округӗ таран йӗркене кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Михаил Солин. Ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче славян халӑхне ҫутта кӑларнӑ сӑваплӑ Кирилл тата Мефодий апостолсене асӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре те пӗтӗм Раҫҫейри пекех ӑна анлӑн уявлаҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре 1012 ҫынран тӑракан пӗрлештернӗ хор республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ юрӑ-кӗвӗпе савӑнтарчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Чӑваш Республикин патшалӑх гимнӗсем «Широка страна моя родная», «Шӑпчӑк», Кирилл тата Мефодие халалланӑ гимн, Атӑл тӑрӑх янрарӗҫ пурте пӗлекен юрӑсем, кӗвӗсем. Паллах, эпир паянхи кун савӑнатпӑр, Кириллпа Мефодине аса илетпӗр тата вӗсене чунтан-чӗререн тав тӑватпӑр. Паянхи кун калаҫма пултарнӑшӑн, юрлама пултарнӑшӑн, хамӑр шухӑшсене ҫырса хӑварса пулас ӑрусене валли ҫитерме пултарнӑшӑн. Чӑваш патшалӑх драма театрӗн умне пухӑннӑ пӗрлехи хора Раҫҫей, Чӑваш Ен халӑх артисчӗ Морис Яклашкин тӗп дирижер ертсе пычӗ. 2023-мӗш ҫулта славян азбукине йӗркеленӗренпе 1060 ҫул ҫитрӗ. Тӗнчери 60 халӑх ҫырулӑхӗ кириллица ҫинче никӗсленнӗ. 16 ҫӗршывра славян алфавичӗпе усӑ кураҫҫӗ. Уява пухӑннӑ сумлӑ хӑнасем чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитни ҫинчен те аса илчӗҫ. Вӑл тӑрӑшнипе халӗ чӑваш хайлавӗсемпе пӗтӗм тӗнчере паллашма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Славян ҫырулӑхӗ чӑвашсемшӗн те ҫывӑх. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев тӑван халӑх ҫырулӑхне Кирилл тата Мефодий ӗҫне тӗпе хурса никӗсленӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ кун Чӑваш Республикин наци библиотекинче ҫутлӑх ӗҫӗн сӳнми ҫутти курав уҫӑлчӗ. Унта Иван Яковлевичӑн пурнӑҫне тарӑнрах тишкерме ҫеҫ мар, халиччен пичетленмен документсемпе паллашма та май пур. Ҫутлӑх ӗҫӗн сӳнми ҫути курава Иван Яковлев чӑваш халӑхне панӑ халал тавра йӗркеленӗ. Ӑса вӗрентекен шухӑшсене республикӑра пурӑнакансем халиччен вуламан мар. Пурте пӗлекен, тупра пек хаклӑ ҫырура та халӑха кӑсӑклантарма пултаракан хӑйне евӗрлӗ самантсене тупма пултарнӑ вулавӑш ӗҫченӗсем. Ҫак куравра халиччен ниҫта та пичетленмен, ниҫта та кӑтартман документсем те пур. Пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх библиотекинче ал ҫырӑвӗсем упранса тӑраҫҫӗ. Вӗсене машинӑпа пичетленисем те, алӑпа ҫырнисем те вырӑсла, вырӑсла виҫӗ редакци унта упранса тӑрать. Пирӗн ӗҫтешсем патшалӑх библиотекинче пулӑшса тӑракан, ӗҫлесе тӑракан ҫынсем пире пулӑшрӗҫ. Вӗсем ярса пачӗҫ пире электронлӑ кописем. Иван Яковлев чӑваш халӑхне халалланӑ ҫырӑва тӗплӗн шухӑшласа шӑрҫаланӑ. Ҫавӑнпа тӳрлетме тата предложенисене юсама вӑл хӑйӗн ывӑлне Алексея шаннӑ. Кун ҫинчен те кураврах каласа параҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ те. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Ильминский, Ашмарин патне ҫӳретнӗ ҫырусене те халиччен пичетлемен. Вӗсене те Чӑваш Республикин наци библиотекинче вулама май пур. Питӗ тӗплӗ ӗҫленӗ. Мӗн чухлӗ материал пуҫтарнӑ, архив материалӗсем, библиотекӑра хӑйӗнче упранакан мӗнсене пӗтӗмпех тирпейлӗ пухса, курӑмлӑ кӑларса хунӑ, пӑхса ҫӳреме кӑмӑллӑ. Кӑмӑл ҫеҫ пултӑр Яковлев ҫинчен, Чӗмпӗр шкулӗ ҫинчен пӗлес тесе, халӑх историне пӗлес тесе. Яковлев туса пӗтереймен ӗҫсене халӗ унӑн халӑхӗ малалла тӑсать. Паха пӗлӳ кӗнекерен пуҫланать. Ҫакна шута илсе вулавӑш ӗҫченӗсем Донецк Халӑх Республикинче пурӑнакан ачасем валли 250 кӗнеке туяннӑ. Чун хавалне пуянлатакан парнене ҫитес вӑхӑтра Донецк Республикин Киров ячӗллӗ ача-пӑча вулавӑшне илсе ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев. Инженери тытӑмӗн пулас ҫӑлтӑрсем ҫунат сараҫҫӗ. Ҫакна вӗсем Раҫҫей шайӗнче иртнӗ Олимпиадӑра кӑтартса панӑ. Ҫӑлтӑр ӑмӑртӑва кӑҫал ҫӗршыври 371 ҫамрӑк хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче мала тухнӑ Чӑваш Ен хастарӗсем те пур. Тӗрлӗ професси ӑстисене шкул саккинченех ҫитӗнтерес тӗллевпе республикӑра тивӗҫлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва олимпиадӑсене явӑҫтарни те ку енӗпе пулӑшса пырать. Ҫӑлтӑр ятпа йӗркеленӗ нумай профильлӗ инженери ӑмӑртӑвӗн малтанхи тапхӑрне Чӑваш Енрен кӑҫал 434 шкул ачи хутшӑннӑ. Вӗсенчен 26-шӗ призерсемпе ҫӗнтерӳҫӗсен йышне лекнӗ. Ҫак инженер олимпиади ачасене вӑл питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесессӗн кунта ӗнтӗ вӑтам классем, аслӑ классем хутшӑннӑ. Ҫак олимпиадӑра хутшӑнни ачасене малалла хӑйсен пулас профессине суйласа илме пулӑшать. Тата ҫак олимпиада вӑл патриотла воспитани кӳрет ачасене. Мала тухнисен кӑтартӑвӗсемпе республика ҫӗршыв шайӗнче пӗрремӗш. Ҫак ҫитӗнӳ шкул ачисене инженери енӗпе лайӑх хатӗрленине палӑртать. Эппин, малашлӑхра кадр ыйтӑвӗн ҫивӗчлӗхӗ те чакмалла. Олимпиадӑра ҫӗнтернисене Раҫҫейри аслӑ шкулсене вӗренме кӗме ҫӑмӑллӑхсем туса параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем университетсене хушма тӗрӗслевсӗр, урӑхла каласан, аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче ирттерекен хӑнӑхтарусене пурнӑҫламасӑрах кӗме пултараҫҫӗ. Анчах ҫак майпа усӑ курас тесен олимпиада ҫӑлтӑрӗсен патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсенче физика, математика, информатика предмечӗсемпе 75 е тата ытларах паллӑ пухмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Отяков, Бахтияр Велеев. Инкеке лекнӗскере хӑвӑртрах шыраса тупса пӗрремӗш пулӑшу памалла. Республикӑри ҫулӑмпа кӗрешекенсем газ тухнӑ тата тӗтӗм сарӑлнӑ ҫӗрте мӗнле ӗҫлемеллине кӑтартса пачӗҫ. Пӗр-пӗринпе ӑсталӑх енӗпе тупӑшрӗҫ вӗсем. Ҫӗнӗ Шупашкарти пушар чаҫне пухӑннисем кашни кун тенӗ пекех инкек ҫитнӗ вырӑна васкаҫҫӗ. Авари пулнӑ е пушар тухнӑ. Вӗсем чи малтан пулӑшма ҫитекенсем. Хальхинче вӗсен газ тата тӗтӗм тухнӑ ҫӗрте ҫынсене ҫӑлмалла. Анчах та ку кулленхи ӗҫ мар. Чи правур та хӑвӑрт ӗҫлекен ушкӑна палӑртмалли тупӑшу. 19 ушкӑн, кашнийӗнче вара тӑватшар ҫын. Виҫӗ тапхӑрпа кам малта пулнине палӑртмалла. Все готовы? Все, на старт, внимание, марш! Офисри ӗҫчене ҫӑлма васкаҫҫӗ пурте. Чӑн-чӑнах пушар тухнӑ вырӑнти пек пултӑр тесе ҫӑлавҫӑсем противогазсене ҫутӑ яман хутпа хупланӑ. Пӗр-пӗринчен юлмасӑр шумалла. Куҫ курманнипе хыпашласа ҫеҫ пыма пулать. Кашни йӑнӑшшӑн тӳресем штраф параҫҫӗ. Ку вӗрентӳре ҫапла. Чӑн пурнӑҫра вара штраф ҫын пурнӑҫӗпе танлашать. Иккӗмӗш этапра чи вӑйлӑ тата чи чӑтӑмлӑ звенона пӑхас. Паллӑ ӗнтӗ, ку этапра, если заниматься тумасан, пӗрремӗш тухаймастӑн. А виҫҫӗмӗш этапра пирӗн пушар пекех пире трасса туса панӑ. Хупӑ куҫсемпе трасса тӑрӑх ҫӳретпӗр. Ҫав трассӑра пире пӗр ҫынна тухмалла хамӑр пожарныйнех и пилӗк предмет тупмалла. Ҫав вӑхӑта пирӗн самый хӑвӑрт тухмалла. Бензопӑчкӑпа тимӗр алӑка касса шар курнине ҫӑлмалла. Пусма тӑрӑх хӑпарса аманнӑ ҫынна антармалла. Шыв сирпӗтмелли рукавана пухмалла. Умри тулса ларнӑ ӑпӑр-тапӑр урлӑ каҫмалла тата ытти те. Ҫӑлавҫӑсен темӗнле чӑрмав та парӑнтармалла. Ҫитменнине ҫакна кислород баллонӗ ҫакса маска тӑхӑнса пурнӑҫламалла. Вӗсем вара хӑйсемех сахалтан та 30 килограмм таяҫҫӗ. Ҫапла хашкани ӑмӑрту тӑршшӗпех илтӗнсе тӑчӗ. Вӗреннӗ вӑхӑтра йывӑр пулни чӑн инкек чухне пулӑшӗ. Ҫапла пӗр шухӑшпа тупӑшрӗҫ те ҫӑлавҫӑсем. Пур чӑрмава та парӑнтарса хальхинче Шупашкарти ятарлӑ пушар чаҫӗн ушкӑнӗ мала тухрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.